Casting Company sa balita, komentaryo, issue. Lasing ko sa Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Hemorrhoid FA Cons. Helps build strong bones and support flexible joints. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Decalgen Forte. Clogged nose and headache, take only Decalgen Forte. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo si Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 9 minutos nakaligay sa tak ng alas 5 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Good news para sa mga taga-Western Visayas bangod wala sang na-record nga dugang COVID positive sa bugos nga Region 6 sandigini sa record gin pagwa. Dato sa gin pagwa mga kaaksyon sa nga Department of Health sa Western Visayas. May sa baka good news bangod bayara sa nga duwa ka mga nagdugang nga recovery sa kon nag-ayo ang isa 35 anyos nga lalaki taga Banwa sang Kawayan. Isa 30 anyos nga lalaki taga Banwa naman sa Ginobaan nga loan sa mga locally stranded individuals. Una sa balita, una sa aksyon. Wala sang kaso sang COVID positive sa Western Visayas sa siling tara. Pero ang kabugusan sang kaso sa bugos nga Region 6 nagkalabot sa 369. 11 na kalabatay, 226 ang active cases. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa Ilawante, sige na mga Pangulong dinalan una sa bahin sa balita lokal, resulta balantayan, positibo bala o kon negatibo. Swab test na ripagi sa RT-PCR naging kuwa sa mga miyembro sang Emergency Response Unit sang Negros Occidental pati na sa mga tao nga nakasalamuha. Naka-close contact sa mga taga-Negros nga nagpositibo sa COVID-19. Bantayan, angod sa mga hapon ti wala mahingagaw, basi laban-laban buwas mapagwa na ang resulta alin sa sila ay lab test. Mga test gin patigayon kasunod sa una kag ikaduwa nga local transmission sang virus diri sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Para magiging sa ring balita, curfew sa Bacolod mapabilin bala umpisa alas 10 ang gabi o kon maidog-idog kag mabasaka sumugod alas 12 sang tuwang gabi. Ang resulta sa nga public hearing hibaloon. Ang hearing gin patigayon sa mga hapon angot sa ayo sang grupo sa mga negosyante nga kon mahimo ang ordinansa ligwaton kag gidugon sa alas 12 sang tuwang gabi ang umpisa sang curfew tungtong alas 4 sang kaagahon diri sa syudad. Pero si Konsehal Baribar nagsiling wala pa sang patod nga desisyon angot sa siling nga pangabay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang lokal nga panguluhan sa Bacolod may kaugalingon na nga radio station sa palaabuton. Kung madayon, sigin pangabay na sang sunad pagi sa ginpasar nga resolusyon agod makakuha sa nga permit sa pag-operar sang sining radio station nga may frequency capacity nga 100 watts lamang. Ebot silingon kung mag-andar gid man ang puwersa tubtob lamang sa bugos nga Bacolod, posible man mabatian sa mga kaiping nga lugar pero medyo piraw-piraw. Ang tuyo para sa educational instruction sa public high school kag senior high students sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Laban-laban ti maprobahan ni bangod kabahin na ni sang tikang para sa mga estudyante. Hindi mabudlayan pati na ang mga ginikanan. Sa balita pong sudno naman, grupo sang mga mananabang personal nga nag-file sang petisyon sa Korte Suprema agud questionon ang legalidad sang ginpormahan nga Anti-Terrorism Act. Nagpanguna sa grupo ana Education Secretary Brother Armin Luestro. Opo na mga abogado nga sang Ateneo kag Lasal Law Professor kag lecturer
Ang petisyon ay katatlo na ini naging file batok sa sining kasuguan. Naka first base bala ang petisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang konflikto sa tunga sa army kag pulis resulta sa natabo nga pagtiro patay sa apat ka mga soldado sa hulo Hunyo 29. Sa gihapon wala sang klaro kung maresolbar sa labing madali nga tion. Ang tikang himuon, ang army kag pulis magatukod sang Board of Inquiry agud hambalan kung paano mapaayo ang operational procedure sa tunga sang duwa ka mga ahensya. Una sa balita, una sa aksyon. ERC nakibot. Ang Energy Regulatory Commission nakibot. ERC may 47,000 ka mga reklamo nga nabaton halin sa mga konsumidor ango sa golpe nga pagsaka sa ginabayaran nga elektrisidad. ERC Chair Agnes D. Vanadera nagsugid sa saning nga senaryo sa Senate Energy Committee hearing sa isyu ango sa ginatuwag nga Bill Shocks. Una sa balita, una sa aksyon. Kamo gid man tuod na kimot diri sa Negosyo Oriental mo nakimot sa Seneco daw magic man bangod grabe man ang pagsaka. Kabalaan bala ko nanugid ang pinakarason siri. Sa luwas sa Pilipinas polo pasiplatan ta. Kung sa Japan hindi lamang halit sang COVID-19 ang idalukdo, kundi pati ng halit sang trahedya dala sang ulan, baha kag landslides. Nakita nato sa Laragway mag-aksyon, bubong na lang sang building kag panibalay. Ang kitaon, damo na sa mga gin-report nga nagkalabatay, lapit na 50 ka mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Yan ang kabahin nila sa ato sa kaluan sang Life Extension Vitamin D3, Stay Healthy, Live Better. Pagi sa Life Extension Vitamin D3, ang pag-maintenar sa healthy level sang vitamin D nagabulig ini sa pagpapag-on sang immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahinayo kita sa risgo nga matabikan sa balatian, labi na ining makamamatay nga cancer. O galion pagtumar sang Life Extension Vitamin D3, kag kung magbakal ka mo sang Life Extension Vitamin D3, inyo siguraduhon nga mayara sang tatak nga LE para pure na pure. Ila opisina na hamtang sa GS7 Building, Lacson na South Bacolod City. May libre ang konsultasyon pagi sa mga medical doctors Lunes to Biyernes. Life Extension Vitamin D3. 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon tayo maroon nano sitwasyon, nano observation sa ato sa nga patrol sa Bacolod with Aksyon Jan. Aksyon Jan sa report ngayong hapon, please come in. As usual, Aksyon Marv, medyo mabulubugat gidman ang dalagan sa trapiko sa palibot sa sulad sa Bacolod karong ginamang hapon. Sabi na ang na-mentionar gidining area naman sa Burgos Circumference Road nga isa sa gyapon. Pinapaligban man sa mga motorista labik na sa aton nga motoridad. Ano abi matsulbar ang sitwasyon ko dalagan sa trapiko ato pagabalan. Tumayon na lang kayong area sa circumferential mga kaaksyon na patiraan ang danon. Another 4 lanes mga kaaksyon para sa magkatuway nga direksyon. Sitwasyon nga though moving or flowing abi sitwasyon ko sa dalagan sa trapiko pero may aragi mga instances mga kaaksyon. Kasi kung may magpinasaway abi nga mga motorista nga tion na yellow light na mga kaaksyon nga kinala nila magpundo para hindi sila maabtandra. Iba nga masalakyan nga may ginara naman natalala naman sila nga pag of course paglakat abi kung pagpadakay sa mga salakyan na nagatuga kong kaisa sa mabulubog at dalagan sa trapiko. All in all mga kaaksyon diri sa ito naman nga ginakamtangan sa dalan Lacson doon nag-amat-amat naging man build up ang dalagan sa trapiko mga kaaksyon sa may dalan Lacson North Capitol Drive. Karon nga po nakabig diri nga moderate to heavy to heavy sitwasyon dalagan sa trapiko ato naman paghahambalan. Kung mo ang pila sa mga salakyan ang kalabaon sa mga kaaksyon North Capitol Drive siniman nga hapon nabot diriyo sa atubang sang iniblang fast food chain ang kalanaan mga kaaksyon sa may area sa South Capitol Road. Pero mas hindi ka sitwasyon sa dalaga sa trapiko pero makita man naton nga moving o conflowing manabi ang mga salakyan. Dili lang manabi ang mga salakyan gikan south going to north mula mabulbugat ang traffic pero kung sa piyak naman nga area salakyan gikan dito sa may Ramos Lacson kag paubos diri Aksyon sa may provincial capital Lagun karon ngapon kabig lamang ang light to moderate naman ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Paglabot mga Aksyon sa may Burgos Lacson nga area naman may medyo mabulubugat gid ang traffic sa ako ng pila sa masalakyan laban-laba gid paglabot dra naman sa area sa nga Burgos Lacson especially gikan diri north padulong dito naman south kubo mga salakyan tragid kalabanan man mga Aksyon nagapinunsok sa area sa Burgos Lacson dugangan pagid di na interes
intersection point ginabi ang Burgos Lacson. May mga salakyan gikan diri naman sa nasidlangan nga bahin sa syudad. Nagdiri pa dulo mga kaagson sa mga na baybayo no kung baybay ng area B ng sunod sang Bacolod. But silingon from east going to west direction. Dira nga daan paglabay sa pato karon nga po laban-laba man ang pila sa mga salakyan. Naglabot man sila dira bala sa may YMCA nga nablutuan from Iyaka Elementaria tubtog diri mismo sa intersection no sa dalang Burgos Lacson. Diri naman sa Piyakabahin gikan sa west but silingon from area diri sa may Luxin padulong digto mga kaagson sa Lacson nga area Burgos sa gyapon nga road mga kaagson. Yugid man tani amot sa natanto kabugat ang dalaga sa trapiko. Ugali kay timi pila ka mga salakyan nga daan nga nagapark sa kilid dira sang dalan. So may nakasanbay dira nga traffic enforcer kag wala man nila ginatolerate no ang dugay nga nagatinir nga mga salakyan. Pero amo na medyo mabugat na traffic kay hindi nila matotally ma-maximize ang duwa ka mga roads going mga kaagson east nga portion sang syudad. Di naman niya from south going to north tidra hindi gina mo sinakadamo masalakyan nga makalusot gina yun mga kaagson hindi kontrolado man dito sa area sang Rizal. Kumuwan lane na naman abyan sa Rizal kay ongoing sa gyapon ng construction ang dalanon but yun di tanan ka pa ni gusto nga penetrate pasulod mga kaagson labot sa may area naman Sandanan Lacson Terdekamente na from Rizal Lacson going to Galo Lacson dire-diretso ina sa may Burgos Lacson mga kaagson. Ang ambagan ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse as usual traffic sa gihapon ng area naman o sa palibot sang syudad. Talagang traffic expected naglabasan mga sasakyan. Oo. Kung ikaw kung pwede di sa nagligat traffic talaga na yun ako sa Lopez East. Oo. Makapal talaga ang sasakyan sir. Okay, grabe ang traffic sir no? Oo, kasi as expected. So naman malipot kita mga pagpahag naman ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse ang tagpamuno ang Bacolod Traffic Authority Office. Sa totalan nga mga kaagson karon man nga mga taningon tinikapunano namin gid ini pagpangapis. Pero kung halay-halay kada si matagsaman ka mapulyan. Pero kung kapeng pagamalan pag kita mismo metikuloso magkita ginapili naton ang kapeng aton ginainom. Aton ginarekomendar sa totalan nga mga kaagson mag-inom ang kape nga Dr. Alfred's Green Coffee kaagson. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee packed in isang antioxidant gikan naman sa mangosteen green coffee beans essential vitamins kag mga mineral nga of course nagapabilin nga glowing ang aton mismo nga panit mataas man ang aton nga enerhiya. Tandaan naton kung nagainom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee wala inisang additives wala man sang preservatives kag halal certified fats certified organic natural coffee nga mabakal sa mga butika merkado kung manaligyan malapit sa inyo tagsa ka mga lugar. Mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaagson. Rekta dari sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa bato na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Cellphone Plus Gold. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Pinaka-epektibo nga herbal supplement amo ang Evergreen Herbal Capsule Cleansing, Nourishing, Balancing. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa ring lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinat ang kulang ginadugangan. Nakabulig sa constipation, nagadugang man supply sa mga kakulangon, sa mga vitamins kag minerals, nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol.
Gintingob nga puwarsa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Dalawang tara detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall may public hearing subong agin patigayon angot sa curfew ordinance. Ano ba lang resulta? Anong matabo sari? Paboran ang ayo sa mga negosyante nga i-adjust from 10 to 12 a.m. ang curfew sa Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Balita sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale, mayong gabi please kabin. Amayong hapon please kabin. Action Mar, wala pa sang patuod ka desisyon si City Councilor Archie Baribarang author sang curfew ordinance sang syudad kung bala amendahan o kung hindi ang ordinansa. Kasunod din sang committee conference gin patigayon subong hapon ang din sa pangabay sang MBCCI o kung hanay sa mga negosyante o kung mahimo i-adjust ang curfew sa syudad kagipatuman alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang gagahon Action Mar. So kaina sa committee conference sa NGC ginigintamungan sang pila ka mga negosyante DTI representative gikan sa City Health Office kagiban pa nga sector Action Mar. So diri kay Councilor Baribara sa karon hindi pa siya makahimo no sang final nga recommendation bilang author sang curfew ordinance kag mayara pa sang isa pagid sa committee conference nga patigayon non subong man nga semana Action Mar. Kag this time pagamitahon ni Councilor Baribara ang representative gikan sa City Mayor's Office ang local IATF nga moang may overall bala no nga picture sa nga health situation o COVID-19 situation diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Kay inaara dito si Lieutenant Colonel Levy Pangge no ang Deputy City Director for Administration sang BCPO nga sunod diri sa Kapulisan Action Mar ting kaso kung anong maging desisyon sang local officials ang pulisya handa kita mga mag-adjust kag ipatuman kung ano ang mangin kasugtan sa ulihi Action Mar. Wala pa na ibaluan kung sano ang next nga date sang committee conference pero bali Attorney Baribara posible subong nga semana. Aring tingog ni Councilor Archie Baribara. Decisive sina di nga participation ng iya sang IATF naton kay silang may overall picture sang total health situation sang city kag sang mayor's office because ultimately the mayor will have to take action on this, no? So we will consider the request of our businessmen because we are in a situation where we have to survive health-wise, but at the same time we also have to survive economically. So it's really a very valid request. When will be the next committee conference? Ayo ako nga maka-committee conference so within this week. No, ipatawag na po ang representatives ng City Mayor, si IATF, ang aton nga exit committee, ang permits, kag ang sa taxes naton sa treasurers. Siyempre para kay Councilor Baribara ang iya siniyang punto dapat nga mabalanse ang ikayong lawas o na situation sa ikayong lawas sa syudad kag amuman ang ekonomiya. Update ka ba gikan sa Bacolod City Government Center Action yo Action Dale Cesar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Mga bro, kanami ang feelings kaka-relaxing gini sa kataso sang kape ko naga-istorya kasi mo sa nga barkada mas naganami pagid ang inyo bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape samtang naga-istorya. How much more kun ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Cafe Mix. Himo sa Santon soya kag balonggay, may kape ka na healthy ka pa. Don de Blanca, Benji Bantong, monitor, salamat gid. Si Ives Saraman, oy si Roel Banyares Okseda. Birthday na ni Toto Roel. Subong mo, happy birthday kay Roel. Alas 5:33 Action Radio Philippines Standard Time. Ako si Adrian Dayon, Business Development Officer. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette,
sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, 5:38. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Unilove. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilove yan. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ay ning oras gidulong sa kaalwan sang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Nagaantos bala kamo bangod sang ginabat sa ninyo sa inyo sa nga atay, di mayong panglawason bangod man sang masakit sa atay. Ang sabasa na maka-aksyon makahatag alibyo DTX 500 na pamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins. Ang DTX 500 gani hindi na pagpadugaya pa, hindi na paghulata pa nga maglala pa ang inyo sa ginabat siyag. Mag DTX 500 na kamo mabakal sa tanan nga mga butika. Antes na balikan nga to sa nga patrol, Jose Mongcal Torilla, thank you, Gamonitor Generous Ray Latos, Kenneth Valencia, Bea Jonathan, Amor and hi, Ken Yones. Eya Yuri Yuan, si Tomas Bronyola, thank you, Evan Boisher, Dorita Fidel, Remar Gicano Haliazgo. Sintos Horada Rose, Ray John Tan Villalon, Marca Prantilia Jeya, Alin Transporto, Philip Alosagay, Jonah May, Estrella Balsomo, Ray John Tan Villalon, Jocelyn Calamaan, Olive Prado Gargaritano, Jocelyn Libuon Dispoho, salamat kay Toto Uwele Garganera, Raman Rafael Caceres, Gamanitor Man Imbong Dio Campo, Jane Soriaga, salamat gid. Okay, 5:40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balikan tarang patrol na tipon nga balita detalye sa balita. Dalon sa ato ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan sa report please kabin. So maliwat nga nagapanawagan ang Philippine Army sa mga rebelde nga grupo nga unta tanang kalakasan ginaligat nila pagpangirkil kagamuman ang pila ka mga report pagpatay sa mga inosente kag tropa sang gobyerno. Ini kasunod man nga sunod diri sa katapos ang army nga mas nagbakod pagid ang naman nga pagpangaragad kumugin permahana ang hagna amo ni anti-terrorism karon isa na karayi. Sunod diri kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Senan Pancito III, wala sang kamayuan nga madulot ang lihok sa mga rebelde. Suro pa siya aligasyon nga makapalaing gid lamang ini sa kaimtangan sa komunidad. Payag pa ni Pancito nga isa man kapaglapas sa tawhanon nga kinamatarong ang mga aktibidad nga ginapangbuhat sa mga rebelde. Pagkamalaot diri sang pamaba sang mga katapos sang militar ang ginatawag nga prinsipyo sang mga rebelde nga grupo sinasuno sa iya makatao kag makabayan apang tiisuli. Ang alegasyon diri ni Pancito ang ilaman mismo nga ginabuhat. Pagod diri nga magbalik sa normal ang pagpangabuhi sa mga rebelde ang advice din ni Pancito sa mga rebelde nga grupo nga sila na ang magbalik ka magsuporta sa programa sa gobyerno nasubong nga mas nag-id na gid ang ila operasyon sa idalom sa anti-terrorism law kung ini ang ma-implementar na. Dari si Army Captain kun Army Major Senan Pancito III ang spokesperson sa Philippine Army 3rd Infantry Division. Gusto ko lamang ipunto na itong mga NPA na ito ay talagang walang magandang magawa at walang magandang maitulong sa buhay. Sana tigilan na nila ito. Ang sinasabi nilang mga berdugo ay yung nasa pamahalaan. Ano po ba ang tawag nila dito sa mga pinagagawa nila? Ito po ay talagang paglabag sa batas, pagyurak sa karapatang pantao, at paggawa ng mga bagay na very deceiving po sa ating komunidad. Sana maliwanagan sila na ang kanilang ginagawa ay taliwas doon sa sinasabi nila na sila ay makabayan, makatao. So malabatayan si Army Major Senan Pancito III, ang spokesperson sa Philippine Army 3rd Infantry Division. Update naman sa ito na sa Puebla Kaina sang aga nga bangkay aksyon mardra sa idalom sang hagdanan
ang liga ng mga barangay nga building sa area Santalan, San Juan. Lapit mismo sa Bay Center, kag tilapit gid man nga ni Aksyon Marpagid sa may area naman diri sa Police Station number 1. Wala pa sa gyapon ini isang identity. Ang ginimo diri sa mga kapulisan, again turn over nila ang bangkay sining persona sa pagginakop based ang Department of Social Services and Development sang o DSSD sang sunod sang Bacolod. Karon yara na sa kapunerarya kay sila na lang tukon Aksyon Mar ang mapalubong. Inisilining persona ang masami makitaan sa mga kapulisan dra mismo palibot sa plaza publika nga of course nagalibot-libot grabe ang pagpalanagway pati ni Police Major Felicidel sa Police Station number 1 nagasulos-out sa masami pero mismo sa plaza publika nagapangidaron estimate nila mga 30 anyos wala man sila makuha nga mga identification card kung ID bipila ka mga dokumento sa gamit sining napatay Aksyon Mar wala pa sa gyapon makilalaan sang mga otoridad ang ininaman nga persona. Gentleman, no? Sa may national home na taga-sodisisya ito ba na ganun magpalubong? Badera, sa DSSD sila ito ba magpalubong, sir? Itong Canada, may Egyptian, kung saan ito pinagkatulog mo sa dalo. Hindi siya kilala, gali? Hindi sa pangalan pala. Pero no, brightest dalom, sir, ako? Kabarter, amo na? Wala man, dala taga-tulog, taga-gabi. Lalaki siya, sir? So naman ba si Police Major Felicidel ang Station Commander man ng Police Station number 1. Balik tagikan sa matulang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. Una sa matulang sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Multi-C alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balance, kag nagapabakod sang aton immune system. Nagatapna sa tarang-tarang nga mga infection, may ubo, may sipon, trangkas o TB pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Para sa manami nga kombinasyon, mag-inom Multi-C. Parisa ninyo sang Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon na kampiyon. Nga kombinasyon ng Santon Plus Herbal Capsule, puno sang anti-inflammatory compound. Kag antioxidant properties nagapakupos naman sa mga nagahubag nga parte sa ato sa nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madabo pa makatapna sa madabang balatian. Garantisado may alibyo ang Multi-C kag Santon Plus pwede mabakal online. Pwede gani ka mo magkapadeliver sa iso nga balay lagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Ang banwasang Morosya Makaksyon, lokal nga panguluhan sa banwasang Morosya, nagapagawa sa Executive Order number 76-A, Series of 2020, naga-amendar sa Section 1 sang curfew residents of ang curfew para sa mga residente sang barangay Minduyan, no? Sa banwasang Morosya. Tatlo ka ina no nga executive order tikang managyapon nga ginahimo sang lokal nga panguluhan sang banwa para nga mapangapinanda kag hindi magalaton, di maggalapta ang COVID-19. Bangod ti debaluan nga ang first local transmission sang COVID-19 dari sa Negros Occidental, nagapuli sa banwasang Morosya, dara sa may Minuyan, banwasang Morosya. Atong 47 anyos bilang ambulance driver, at ara sa mong gina-quarantine sa isolation facility sa banwasang Ibe Magalunda. Amo ba ng rason kung nga ang mga-aksyon tarang nga mga parihon niya nga miyembro sang Emergency Response Unit, gina-quarantine man sa Mambukal kag kuan sang RT-PCR test kag subong ang resulta ginahulat pa halin sa Silay Hospital. 547 Aksyon Radio! Ang Dr. Alfred. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi
mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo. Las 5:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. Kining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton mas kami ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi magpaulihi sa iban. Amo ni ginatawag nga milagroso nga kapsula. Sa simple na tawag sa aton, manunggal.
Damo sa mga nagpamatuod nga ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Nakahatag sang kapagsik kag alibyo sa ila sa ding ay kayang lawas plus kung nagapalaluya inyo sa ding lawas tilaw sang panyawan herbal capsule with mangosteen. Siguradong gid nga makabulig gini. Available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pang butika sa inyo lugar. Kung muscle pain naman na paghahambalan, pagpalanakit sang lawas, di balikawan naton, labi na kung workaholic kita, damo kita masamisang trabaho, wala na pagpalanakit sa lawas, di gina malikawan. Dapat mayara ka mo sang unay nga panyawan liniment. Ang panyawan liniment kang panyawan herbal capsule taran himo sang sad marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Avid listener ko ro, si Sunny Vera Vergara, si Bryna Isidto Vergara, si Jens Isidto Vergara, Judith Vera Tibar, kag Tisoy, kag si Ace Lozada, sa nga Dian Ice, Calantisri. Rachel Aguarinze, Jocelyn Recivita Olax, salamat sa Selbeth Yap, Totoromo Pasaporte, Lani Tolentino, Araman Nagabanito. Ang dere sa Western Visayas na munutang good news kay Wise ang nagdugang nga COVID positive. Pero kung record sa pangkabugusan sang pangkabugusan sa Pilipinas ang hambalan ay kadamo sa nagdugang additional COVID-19 cases for the second straight day. Sobra 2,000 mo ang nagdudugang sa mga adlaw. Inis bugos nga Pilipinas sa Department of Health nag-report Aksyon nga 2099 ang bag-o nga infection subong nga Lunes. So ang kabugusan nga tali Aksyon nationwide aran na sa 46,333 amo ning karamuon sa mga COVID patients sa bugos nga Pilipinas. Sa additional cases 1,258 ang fresh validated kag 841 naman ang ginakonsiderar late cases, no? Gaplano ng DOH nga ti baguhon ng ilesa nga manera sa reporting dogo plano sa lakwaon ning fresh kag late niya parang at least simple bala mangintindihan sa tabo bala. Mayara ba sa 243 ka mga nag-alalayo bag-o new recoveries kag anom ang dugang nga nagkalabatay. Ganubo, mas mayo kay naganubo, nagadsutay ang mga nagkalamatay na Aksyon. Tiya man ang masamid na siling naton ang kalabanan gakapatay ni may mga edad na bla, no? May mga edad mga tigulang na kay hina na ang ilang sa ding resistensya. Pero wag kahulugan nga huben ka di kabigo sang COVID-19 kay may ara gani sa diri sa ato sa Negros Occidental Dudubanyo taga Banwas ang Moises Padilla, tong 2 bulan tong edad sang bata nga lalaki to. Tiara sa mga nagka-quarantine sa Banwas ang Magaluna. Upod ba na isa nga Iloy nga nag-positive man sa COVID-19. Ang recoveries subong sa nasilindra 243 kabay pa nga mag-alalayo na ni nagkalabilin kag way na sang dugang nga magkalabatay. Mayara sa 32,845 ang active COVID-19 cases nationwide. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Gamonitor man si Bebeng Dagea Bautista. Engineer Doming kag Bibi Dosel sa home site nga pamatigid sa program. Salamat kay Romo Pasaporte. Matulotawhay gawa subong ang provincial government labi na ato sa mga frontliners di magluwas sabi sa mga hospital ti muning masako-sako sila. Matulotawhay bangod ban nga umpisa suwong ang duha ka simana nga moratorium sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa kon mga LSIs halin sa Metro Manila. Duha ni kasmana ang kanselador suspendido anay. Kay kung sige-sigihon pagbaton sa mga LSIs, hindi lang ganis Manila, kundi haliman sa Cebu,
nagadugang man ang mga COVID positive, kaya kalabanan mag-aksyon nga padamo sang COVID positive sa Negros Occidental. LSIs, dutay lang gani ang mga OFWs mo. Mga LSIs ang kalabanan nga nag-positive mga ka-aksyon. Mga asymptomatic, di man ang problema, kaya manti, okay ba lang ginabatsag nila, way sila sa ginabatsag, lain sila sa nga lawas, pero infected sila sa COVID-19. Hindi pagid nato na balaan kung tubtob san one ang krisis nga dala sa ring coronavirus. Tiga pabilin gyapon nga medyo abnormal ang sitwasyon naton diri sa Negros Occidental sa Bacolod kag sa Bugos nga Pilipinas. Ang paabuto naton maka-aksyon ning masunod nga bulan bulan sang Agosto, partikular Agosto 24, bangod magaumpisa na ang klase. Una, sa maragtas ng Pilipinas kang klase amo ni ang manera. Wais ang face-to-face, online, ano bagay nga ideya ang himuon sa ato sa nga DepEd para lang nga mapangapinan ni kayong lawas sa mga estudyante kag sang mga manunudlo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Inyo pala tunturan Aksyon Reports After the Edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Aksyon ang defensor. Ako naman, Aksyon Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.